właśnie w czasie tej wojny między Hondurasem a Salwadorem. Byłem tam. Tej futbolowej, tak? Futbolowej wojny, tak. Znalazłem się tam sam, ponieważ wszyscy inni korespondenci wyjechali do Salwadoru, bo myśleli, że właśnie stamtąd nastąpi atak. Tak się złożyło, że tam był tylko jeden teleks i przy tym teleksie stał akurat prezydent Hondurasu, który wzywał pomocy. No więc ja się znalazłem w sytuacji bez wyjścia, ponieważ nie mogłem go stamtąd wyrzucić, bo wtedy Honduras by przegrał wojnę. Ale serio, ile razy groziło panu rozstrzelanie? Zupełnie serio. 4. A rewolucji ile pan ma za sobą? Sporo. O. 2 razy na Kubie. Pierwszy raz, kiedy Fidel zajmował Hawanę, drugi raz w czasie Zatoki Świń. Później byłem w Chile, w czasie nieudawnego przewrotu jeszcze za prezydenta Freya, później kiedy ginął Allende, następnie Peru, Boliwia, w Wenezueli byłem z partyzantami, potem z Tupamaros w Urugwaju, następnie byłem świadkiem przewrotu chłopów brazylijskich Nordeste, no i Afryka, tam to już tych przewrotów by się zebrało chyba 100. A oprócz śmierci, jakie jeszcze grożą niebezpieczeństwa takiemu dziennikarzowi jak pan? Poza tym wyrzucano mnie parokrotnie z różnych krajów, ponieważ to, co pisałem, nie podobało się ekipom rządzącym. To w takim razie czego pan się boi najbardziej? Klęski. Porażek kilka ja już w życiu przeżyłem. Ale prawdziwej klęski na szczęście jeszcze nigdy. No, rozumiem przez to pewien, ja wiem, niedowład fizyczny, bezruch, konieczność zerwania z zawodem, z życiem, które prowadzę. No w ogóle poniżenie, upokorzenie, bezsilność. A czy to jest powód, dla którego pan pisze reportaże właśnie z trzeciego świata, a nie ze swoich rodzinnych stron? To jest dobre pytanie. No, tak sądzę. Poproszę o następne. No ale czy te wyjazdy zagraniczne, to nie jest tak, że właśnie to, że jest to i kawałek turystyki, to są diety, to jest większy prestiż, no pieniądze. Jeden mój przyjaciel chilijski powiedział mi kiedyś, że przez całe życie był socjalistą. Właściwie niczego się nie dorobił, oprócz kilku takich niedocenianych wartości. Czy ma żonę, która jest jego najlepszym przyjacielem, i dzieci, które są jego największą radością. A co się z nim stało? On nie żyje. No ale co to ma wspólnego z moim pytaniem? No, ja również mam żonę i dzieci. Ale człowiek był moim przyjacielem. A ona, to znaczy pańska małżonka, że nie to gdzie jest, dlaczego jej tutaj nie ma? Wyłączę to. Nie, zacytuję tutaj powiedzenie mojego ulubionego pisarza Michała Bałuckiego. Żona to nie menażeria, żeby ją pokazywać. Ja nie chcę, żebyś to oglądał. Witaski. Mnie to w ogóle nie przeszkadza. Naprawdę. Oczywiście ja pochodzę to nie o to chodzi. z małego miasteczka na Lubelszczyźnie, no więc miałem kolegów, z którymi chodziłem razem do szkoły. nie patrz. Przyjaźniłem. Potem to się wszystko rozpierzchło. Dzisiaj jeden jest profesorem na Politechnice, jeden jest księdzem. Kochasz mnie? Jeden się zabił. Kochasz? Kilku tam gospodaruje na wsi niedaleko. Muszę już iść. Oczywiście widujemy się rzadko, wie pan? Tak, muszę jeszcze podjechać do mamy. Ale często o Chcę nich zabrać myślę, no. Porównuję ich Bierzesz losy Gabcie? z tymi, które opisuję Tak czasem będzie łatwiej. moim własnym głosem. Myślę, że się nie odważy. Właśnie, a co z tych porównań wynika? Masz rację. Zdaje się, że chodzi o pewien punkt odniesienia, po prostu Jutro. nie ma innej prawdy o czasach niż ta prawda, która się odciska w ludzkiej biografii. Jaka prawda, albo jakie prawdy w pana biografii się odciskają? Przedstawić biografię to jest odpowiedzieć sobie na proste pytania. Kim się jest, kim się chce być, kim się może być. No a w takim razie kim pan chciałby być? Tym, kim jestem. A kim pan mógłby być? Nikim innym. No ale z tego wynika, że pańska biografia jest kompletnym sukcesem. No tak na to wygląda. Opowiadał nam pan o więzach, które łączą pana z przyjaciółmi z redakcji. Otóż chcielibyśmy przedstawić panu naszą telewizyjną wersję tych więzów. Poprosimy państwa o powstanie. Jak pan widzi,
To są to więzy niewątpliwe. Jest to także pewien rodzaj asekuracji w sensie alpinistycznym, rzecz jasna. Czy utrzymają się pana zdaniem? Nie. W tym, co mówi, w tym, co pan pisze, Słuchajcie, jakiś... czy oni uzgadniali z wami formułę tego programu? Kiedyś w młodości swojej już przeżył w okresie ZMP, kiedy pan Pamiętacie przecież. budował Bardzo wam się ten pomysł nową podobał. rzeczywistość i bardzo silnie Tak. wierzył w to. To możliwe. Z tym, że mnie się Ja wydaje, wyobrażałem sobie to trochę inaczej. nie tkwi coś, No cóż, nazwał konspekt instynktem był dosyć społecznym. precyzyjny. Jeżeli się tego instynktu nie posiada, albo przynajmniej jeżeli go się w sobie nie wyrobi, to właściwie w ogóle nie warto się zajmować tym, czym ja się zajmuję, znaczy reportażem. Bo jeżeli ten instynkt Jak kto wymyślił, wypala się, to żeby puścić na początek tego Michałowskiego? ja mam nadzieję, że się To jeszcze nie świetny dziennikarz. Co pan uważa za swoje powołanie? Człowiek naprawdę popularny. powołanie. To jest Nagroda roku. inne słowo. Wspaniała książka. Powiedział panu, może nieco prościej. Jest piątek, przed wolną sobotą. Moim obowiązkiem No i ludzie jest spodziewają się czegoś innego. informować A potem są szybko, pretensje. konkretnie, I rzeczowo, słuszne. uczciwie. No inaczej żeśmy rozmawiali. Ogląda telewizję, to widać, że cała ta informacja o świecie jest szalenie taka spłaszczona, wyrównana, niedopowiedziana, jednym słowem właściwie kłamliwa. Szereg zdarzeń w ocenie podlega pewnemu wyciszeniu, a cisza jest rzeczą niesłychanie niebezpieczną. Historycy zajmują się, powiedzmy tam, przewrotami, rewolucjami, buntami. Tymczasem jest tak, że matka, kiedy słyszy, że w pokoju dziecka jest cisza, no to wiedziona jakby jakimś takim instynktem biegnie tam w przeczuciu, że na pewno stało się coś złego. I myślę, że tę samą funkcję spełnia cisza w historii. I swoją drogą byłoby bardzo ciekawe, gdyby ktoś prześledził taką sprawę, na ile dzisiejsze środki przekazu służą prawdziwej informacji, a na ile ciszy i milczeniu. Biorę kapcie na lotnisko. No to muszę ją ubrać. Nie, zostaw pani Józefa, ją bierze, zostaw. Słowa prawda to używam, wie pan, dosyć ostrożnie i z szacunkiem. Ja sam w swoim sumieniu decyduję o tym, co mam napisać, a czego ewentualnie nie chcę, czy nie mogę napisać. To trzeba przeżyć po prostu na własnej skórze, żeby móc zdecydować. Odwiozę ją za godzinę. Dobrze, mamo? Po prostu jestem tam, no wiele rzeczy Kapcia, rozumiem idziemy. i wiem o nich lepiej niż ci, którzy tam nie bywają. Very glad to see you on Sunday. Za chwilę wyląduje samolot polski lotniczy remis numer 246 z Rzymu. Monika. Co ty mówisz? To niemożliwe. Ale mi urosłaś strasznie. Dobry. No co? A to jest niespodzianka? A, nie, to w domu. No, Ola dzwoniła? Co oni tu wyprawiają? Rozbudowują lotnisko.
Ewa, no co jest? Podejdź tu na chwilę. Jerzy, myśmy się wyprowadziły. Słucham? Myśmy się wyprowadziły z Gabcią. Coś ty zwariowała. Tak. Nie będziemy o tym rozmawiać przy dziecku. Nie szukaj mnie. Mój adwokat prześle ci pozew. Polo? Polo, no. Mamo, dlaczego płaczesz? Mogę lecieć ci z nosa? Cicho bądź. Przepraszam cię, moja kochana. Przepraszam cię, kochanie. Już dobrze. Rodzina. O to już raz pytaliśmy, dostaliśmy tutaj po nosie. Pana ciągle nie ma, pan ciągle jeździ. Pan ciągle jest poza domem, jest pan nieobecny. Co oni na to? Ja nie jeżdżę, tylko wyjeżdżam. No to coś zmieni. Wyjeżdżam i wracam. Aha. A oni czekają, bo wiedzą, że wrócę. Czy pan ma chwilę czasu na, przepraszam za infantylność, tego pytania na marzenia? No w samolocie czasem marzę. O czym? O tym, żeby moje dzieci nie wstydziły się za to, co ja Słucham? robię w tej chwili, Mama? co piszę. Oczywiście wtedy, kiedy Jurek. kiedy będą mogły to ocenić. Pan jest z siebie zadowolony. Chciałem się zapytać, czy nie ma u mamy Ewy? Nie, nie ma. Nie mówiła, kiedy będzie? Pan ładna norma. A mama nie wie, gdzie... Nie, nic mi nie mówiła. Panie, zanim się pożegnamy, wprawdzie pan, broniąc się cytatem z Michała Bałuckiego, zabronił nam zajmować się tym tematem, ale jednak nasz reżyser przygotował film. Dla pana, jak sądzę, miła niespodzianka. Proszę się jeszcze raz odwrócić. Będę mógł potem zadzwonić. Niepotrzebnie tam dzwonisz. Nawet jeżeli jest, nie podejdzie do telefonu. Pani Steniu, proszę zmienić wodę. Dlaczego? Dlatego, że to ty dzwonisz. Pani Steniu, co się z panią dzisiaj dzieje? Proszę się skupić i przygotować Bertenę do ekstrakcji. Usuwam górną prawą piątkę. Rozumiem. Nic nie rozumiesz. Oj, strasznie zaniedbałeś zęby. A jak długo to trwa? Chyba nawet nie miesiąc.
Ja też uważam, że to idiotyzm, nawet żeśmy się z sobą pożarły. Wszystko jej wygarnęłam, ale to wariatka. Nie, ona nie jest w tej chwili normalna. Bierze z rozum głupi babski upór. Mówię jej, pomyśl o dzieciach. Szczególnie o Gabci. Zresztą przecież go kochasz, bo ona cię kocha. Za pół roku, gdzie tam za pół roku? Jeszcze miesiąc i się opamiętasz i będziesz sobie pluła w brodę, że dla jakiegoś gówniarza. A go znał? Nie, nawet ci nie powiedziała? Kto to jest? Ty nie wiesz? No zrozum, jestem w końcu jej najbliższą przyjaciółką. Nie mogłam się przecież nagle od niej odciąć. Skąd mogłam wiedzieć, że ona potraktuje to tak poważnie? Tak to zawsze jest, jak kobieta jest całe życie wierna, jakiś błahy romans, już sobie Bóg wie co wyobraża. Ja tam uważam i zresztą jej mówiłam, że czasem zdrowie dla małżeństwa jest jak baba sobie... No, zabieramy się do roboty. Wypuszcz, wypluj. Jezu. Nie, żadnego znieczulenia. Ja się tego bardziej boję niż trwania. Ale bez znieczulenia nie wytrzymasz. Wytrzymam. Ej, żeby to był ktoś ciekawy, ale to zero w okularkach nadęte. Pani Steniu, proszę mi przygotować kawy, 3 łyżeczki mało wody i nie taką lurę, jak pani robi. Ale nie powiedziałaś mi, czy go znam? Nie możesz go znać, niedawno w ogóle jest w Warszawie. Nawet nie wiem, czym się zajmuje, coś tam pisuje, czy coś wiersze, no nic. Wiesz, wydaje mi się, że to taki typek, którym kobieta może się opiekować. Jakiś czas może ją to bawi, bo to coś nowego. Nie, żadna kobieta z instynktem samozachowawczym nie poszłaby na to. Ale ona nie ma tego instynktu, jest po prostu rozpieszczona. Przecież nigdy o nic nie musiała walczyć. Ej! No bez sensu się zachowujesz, bez sensu. Oj, Boże, jak mówił pewien cynik, oszczędź mi boleści fizycznych, te duchowe zniosę. Weź głowę. A tej pretensje, że jak Gabcia się urodziła, to ty, dobrze? Wyjechałeś, wolność. Mówisz, że jej chodzi o wolność. O nowego chłopa jej chodzi, nie o żadną wolność. Jakby ci zależało na wolności, powiedziałam jej, to byś nie pchała się od razu w innego. Pani Steniu! Boże, kiedy pani się wreszcie nauczy korzystać z tacy? Nie wie pani, po co ludzie wymyślili tacę? A ty też nie byłeś bez winy. No, nie martw się, wróci. Dobrze? Wygodnie? Dobrze. Za grzeczny byłeś, za potulny. Jak mężczyzna jest taki grzeczny, baba myśli, że mu na niej nie zależy. A zrób jej awanturę, taką porządną, chamską awanturę, spierz ją. Wtedy poczuje, że ma chłopa. Każde jest to potrzebne. No, szerzej, szerzej. No. Spokój. Uspokój się! Cicho! Cicho! Chwileczkę, no. Wystarczy, że poszukasz sobie jakąś panienkę i zaraz poczuje się zagrożona i sama do ciebie przyleci. No, zaciśnij. Tak? No dobrze. Zimny okład na noc. Trzymaj się. Każdemu się wydaje, że jemu to się nie może przytrafić. No w każdym razie nie tak banalnie i trywialnie. Ja inaczej ja z Państwa wtedy nie powiem. Nie dojeżdżają do Was. Rozumiem, tak. Ja już do Pani przychodzę, zaraz mam klienta. Ale proszę zarezerwować, Dzień dobry. Nie wzywał. Ja? Pana mogłem najwyżej prosić. Godność Pańska? Jerzy Michałowski. Michałowski. Tak, już wiem wszystko, przerwę proszę. Tak więc jeżeli chodzi Jeszcze o... na momencik, jeszcze tylko moment. Pani Mario, można? Sekundkę. Pani Mario, jak macie wolną maszynę, teraz ja proszę tu i to odsłuch. Wywołał to u powódki osoby wrażliwej, ambitnej, poczucie niższości i tak dalej. Tak, do końca strony. Dziękuję. Jeżeli chodzi o tę sprawę, w której pan mnie wzywał jednak, chciałem panu powiedzieć, że ja się w ogóle nie godzę na żaden rozwód. Nie wiem, co żona moja opowiedziała panu o naszym związku. Nie sądzę, żeby on był gorszy niż inne, które są znane za znakomite. Nawet pewnie jest lepszy. Tak, rozwód. Głośniej, można głośniej. Chodzi o to, że ja się nie godzę na ten rozwód. Tak. Nie wiem, co żona panu naopowiadała o naszym małżeństwie, ale nie sądzę, żeby ono było gorsze od innych, które są znane za znakomite, nawet może i lepsze. Gorsze, lepsze. Redaktorze, nie o to chodzi. Chodzi o to, że żona pana nie chce z panem żyć po prostu.
Nie chce żyć. Ona uważa tak, że nigdy nie było pomiędzy państwem prawdziwej więzi. Raz intelektualnej, dwa psychicznej, trzy fizycznej. Prawda, że jesteście sobie zupełnie różnymi ludźmi, którym kiedyś wydawało się, że się kochają. I dzisiaj, już jako dojrzała kobieta, doszła do wniosku, że nie ma sensu po prostu kontynuować tego rutynowego, jakby powiedzieć, fasadowego pożycia. Przepraszam. Fasadowego pożycia. Już, co? O co chodzi? Wie pan, nie No bardzo nie, wiem, pozwany, z czym to się nadużywa łączy. alkoholu, żąda mieszkaństwa libację, no jak dzieci. Przepraszam bardzo. Słyszał pan, panie redaktorze, kiedyś o teorii klocków? Klocki pasują do siebie albo nie. A i ona po 15 latach chce teraz te klocki, tak? Panie redaktorze, wie pan, moja rola ogranicza się tylko do udzielenia porady prawnej pana żonie, która chce rozwiązać małżeństwo państwa, uważając je za niewłaściwe. Ma zresztą konkretne zarzuty. Co ona zrobi, jeżeli ja nie wyrażę zgody? Jeżeli pan nie wyraża zgody, to wtedy my według procedury musimy postąpić tak. Musimy udowodnić stały rozkład pożycia. Rozumie pan? To znaczy tak, niedobór seksualny, niełożenie na rodzinę, akty agresji, zaniedbywanie rodziny, no różne takie nieprzyjemne sprawy. Ciekawe, jak wy możecie to udowodnić, jeżeli to jest nieprawda. No, tak, no ale to się da udowodnić. Panie redaktorze, szczerze, tak szczerze teraz, wie pan, ja sam jestem pana wiernym czytelnikiem. Po co to pan? No po co? No, czy ludzie kulturalni nie powinni kulturalnie załatwiać takich spraw? No, czy niech pan pomyśli, nawet jeżeli wy uzyskacie ten rozwód. Przecież widzicie, że są tak ze sobą skłóceni, tak się będziecie nienawidzieć. Są dzieci przecież. Czy moglibyśmy całą sprawę załatwić szybko, spokojnie, bezboleśnie? Ustalilibyśmy wspólne przyczyny rozkładu. A problem polega na tym, że żaden rozkład nie istnieje. Dobrze. Więc ustalamy tak. Nie godzi się pan na uzgodnienie przyczyn rozkładu. Treści pozwu. Nie. Oraz wniosek o rozwód bez orzekania o winie. W ogóle się nie godzę na żaden. Dobrze. Przekażę pogląd mojej klientce. A swoją drogą ciekawe, jak ona może mi udowodnić jakąkolwiek winę. Redaktorze, wie pan, z całym szacunkiem dla pana, ale nawet z kilkuletniej mojej praktyki muszę panu powiedzieć, że udowodnić to można wszystko. Każdemu z nas. A wina? No cóż, pan Boże, to jest pojęcie elastyczne, wynikające z oceny. Miło mi było pana poznać, redaktorze. Dziękuję. No. Proszę bardzo. Może są jakieś inne propozycje? Proszę. Skąd on się wziął? Teraz jest u nas. Ja muszę przyznać, że jestem zaskoczony sposobem przedstawiania i podejmowania tutaj kandydatur. Może zamiast zamieniać dyskusję w żart, jak pan to robi, postaramy się o precyzyjne, konkretne i rzeczowe uzasadnienie swoich propozycji. No to mi nie sprawi większych trudności. Proszę bardzo. No, do rzeczy, panowie, do rzeczy. Moja, powiedzmy sobie, przesadna reakcja na propozycję pana naprawdę u nas podyktowana była po prostu tym, że zestawienie tych dwóch tytułów jest dla mnie dosyć szokujące. Koledzy, czasem się mówi, że reportaż zastępuje nam współczesną powieść. Mi się wydaje, że w tym wypadku mamy do czynienia właśnie z takim zjawiskiem. Książka Masteckiego jest zresztą czymś więcej niż tylko zbiorem reportaży. Autorowi moim zdaniem udało się pokazać różne dosyć trudne aspekty naszego życia, znaczy osobiste, zawodowe, społeczne, polityczne, w ich wzajemnym uwikłaniu. No przecież my wszyscy wiemy, jakie to jest trudne. Wydaje się, że wiele lat czekaliśmy na taką właśnie książkę i zresztą nie tylko my, bo zainteresowanie czytelników tą książką również nas chyba do czegoś zobowiązuje. Cóż jeszcze, no z tej książki po prostu bije prawda. Ja wiem, że prawda to jest słowo dosyć zużyte, czasami już nawet sam zapominam, co ono naprawdę ma oznaczać, ale czytając Krótszy tydzień, miałem wrażenie, co się dosyć rzadko zdarza, że obcuję z prawdziwym obrazem naszej rzeczywistości i z prawdziwą, chyba mogę to powiedzieć, literaturą. Natomiast książka Koleby, w ogóle nie ma o czym mówić. No to co? Skończymy. Tak. Gralak jeszcze. Gralak, Polska turystyczna. No, No właśnie, i Gralak. W końcu padła tu i inna kandydatura. A co, może kolega Rościszewski chce zabrać głos?
Słuchajcie, dajcie spokój. Oczywiście, że możemy przegłosować jedną i drugą kandydaturę, ale i tak przecież wiemy, co o tym myśleć. Może rzeczywiście należałoby głosować. No w zasadzie moglibyśmy przegłosować. Wolałbym jednak, że... Głosujmy. Chwileczkę. Myślę, że obowiązuje nas, szczególnie w tym gronie, szczerość. Prawdziwa szczerość. Koledzy, nie ulegajmy mistyfikacjom. Ja się muszę przyznać kolegom, że ja bardzo uważnie i dokładnie przeczytałem książkę Masteckiego. Pan twierdzi, że jest to relacja o naszej rzeczywistości. No cóż, ja też jestem Polakiem. Żyję tu, dziś, w naszym kraju. I jeżdżę po Polsce chyba więcej niż pan Michałowski, który oczywiście jeździ gdzie indziej. Chciałbym z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że nasz kraj w krótszym tygodniu to kraj, który nie istnieje. Takiego kraju po prostu nie ma. A teraz książka Kuleby. To jest książka pisana sercem, a nie jadem. Książka bez szyderstw. Książka prawdziwie odważna. Bo odwagą jest umieć pokazywać to, co wielkie, wzniosłe i piękne. A nie margines, nijakość i bezsens. Dziękuję, skończyłem. No tak. No to jest dobre. Wprawdzie ja nie znam pana Rościszewskiego, ale zdaje się, że wreszcie mamy w naszym gronie prawdziwego demagoga. Jerzy, daj spokój. Którego nam dotąd tak brakowało. Kto to jest pan Rościszewski? Koledzy, ja pracuję w tym zawodzie 20 lat i doskonale wiem, jak należy traktować tego rodzaju wystąpienia i takie książki, jak Koleby. Mam wrażenie, że przez ten czas zdobyłem u was pewien autorytet. Jeżeli mi chociaż trochę ufacie, to musicie mi uwierzyć, że książka Masterskiego jest najlepszą książką roku. Na jaki autorytet pan się powołuje? Kto go panu dał? Pan się pyta, kto to jest Rościszewski? A ja się pytam, kto to jest Michałowski? Kto panu w ogóle dał prawo oceniania ludzi? Czas już zrozumieć, że glejty kawiarnianych autorytetów straciły ważność. Pan się zachowuje tak, jakby za panem stał cały świat. A za panem stoi tylko kawiarnia. Jaka kawiarnia? Ten imena. Ja w ogóle nie będę się wdawał w polemikę z tym panem, bo o wymianie poglądów trudno tutaj w ogóle mówić. Natomiast koledzy, sprawa jest naprawdę niesłychanie ważna. Książka jest dobra, musimy ją nagrodzić. Ta książka... Typowy produkt konformizmu. Pół odwaga przy sypaniu półprawd. No nie, panie, do jasnej cholery! Jeżeli pan to uważa za półprawdy, to pan mi wybaczy. To jest w ogóle przecież maksimum tego, co dzisiaj można napisać. Proszę! Proszę. Co to znaczy można napisać? Pan w tej chwili potwierdza mój generalny zarzut, że fakty, których interpretację proponuje autor, są ukazane przez typowo konformistyczny pryzmat. Można, nie można, wolno, nie wolno. Puszczą, nie puszczą, prawda? Otóż proszę kolegów, Koleba takimi kryteriami się nie posługuje. O tak, tu ma pan rację. Koleba posługuje się zupełnie innymi kryteriami. Ja proszę bardzo. Powróćmy do pańskiego rozumowania i rozróżnienia. Można, nie można. Jaką książkę pan by napisał, gdyby pan, jak to pan określił, mógł? Powiem panu. Ja bym napisał książkę o panu. Tylko że to jest niestety niemożliwe. Tak, czytałem. Ale muszę stwierdzić, No głupia sprawa. Mogłeś się domyślić, że w tym układzie Mastecki nie ma żadnych szans. Gdybyś nie zaognił sytuacji, wszedłby Gralak, a tak załapał się ten pętek. No. A ja też uważam, że to wstyd dla całej gazety i doskonale cię rozumiem. Dobra, no. O czym mówię? Nie rozumiem. No, chyba sam wiesz, że człowiek z twoim talentem nie będzie specjalnie lubiany. Lubiany w środowisku. To mali ludzie. A ponieważ ty bardziej lubisz ludzi niż przyrodę, więc będą się starali to wykorzystać. Ja nie rozumiem celu tej twojej bierności. Ale kto ci powiedział, że jestem bierny? Słuchaj, ja nie mogę się angażować w sprawy mało istotne, bo tracę wtedy argumenty w ważnych sprawach. Pamiętaj, nigdy nie wolno się angażować w sprawy, które są z góry skazane na przegrane.
No dobrze. Napijesz się? Przepraszam, że wcześniej tego nie zaproponowałem. Coś się tak denerwuje. Jurek, my obaj jesteśmy mądrzejsi od tej całej naszej rozmowy. Najgorsze, co może spotkać takiego człowieka jak ty, to utrata instynktu samozachowawczego. Żadna. Powinieneś trochę uważać. W jakim sensie uważać? Tak? Proszę łączyć. Widziałem cię wczoraj w telewizji. Niestety nie tylko ja. Tak? Słuchaj, będę musiał się z tobą pożegnać. Dzwoń do mnie, jak będziesz miał jakiś problem. A jak na Ola? W Moskwie? Tak. Zadowolony jesteś? Dobrze się uczy. Strasznie dziękuję, żeś mi to załatwił. Zdrowia, z tym nie ma o czym mówić. I proszę nie iść przez 2 godziny. Tak, dziękuję wiem. Hej. Jerzy. Coś ci się stało? Nie. Po prostu wydaje mi się, że ja już wszystko zrozumiałem. Wyjdź, proszę. Ja po prostu zrozumiałem, wiesz, że taka jedna rozmowa z Ewą, jedna taka szczera rozmowa. Ty w to wierzysz? Ja powiem ci więcej, jestem przekonany, że ona w to wierzy. Ona wierzy, że cała taka jedna rozmowa by zlikwidowała całkowicie ten cały absurd. I dlatego ona się boi, boi się, że wtedy się okaże, że cała ta jej decyzja była bezsensowna. No a jeżeli już raz na to zdecydowała, to ona się musi teraz kurczowo tego trzymać. Ja to doskonale rozumiem. Właśnie chciałem cię prosić, żebyś ty jej powiedziała, że ja to wszystko rozumiem, że ja to szanuję. Ja to mam powiedzieć? Słucham? Ja to mam powiedzieć, tak? Czy to ja mam z nią rozmawiać? Czy ty nie rozumiesz, że oni ją omotali? Że oni ją przede mną ukrywają? Ja w ogóle nie mogę z nią złapać żadnego kontaktu, nigdzie jej nie mogę znaleźć. Zapnij tutaj. No wiesz, że ja przez 3 dni, już dobrze, ja czatowałem na nią przez 3 dni przed domem i nie spotkałem jej. Napisałem do niej z kilka listów. No, oczywiście wiem, że ona żadnego nie dostała. I właśnie dlatego do ciebie przyszedłem. Przecież wiem doskonale, że ty wiesz, gdzie ona jest. Nie bój się. Nie będziesz mi musiała tego mówić. Mam tylko do ciebie jedną prośbę, żebyś jej to zaniosła. Dajcie mi wszyscy święty spokój. Ten przychodzi, żeby mi skamlać, a tamta mi wypłakuje. Płacze? Mówisz, że ona płacze? Ja wiedziałem. Płacze. To nie jest żadna metoda. No, powinieneś mieć trochę więcej godności. Poniżasz się. A cóż ty sobie w ogóle wyobrażasz? Że ona jest święta? Przecież ja ci mówiłam, jak masz postępować i co masz robić. Nie. Ambicja nie jest ważna. Moja ambicja. Chodzi o to, żeby ona zrozumiała, że ja nie mam do niej żalu, żeby się nie bała tej rozmowy ze mną. Wiesz, zawsze myślałem, że istnieją takie sfery życia, gdzie nie wolno się godzić na kompromis. Szczególnie jeżeli to dotyczy sfery stosunków męsko-damskich. Ale teraz zrozumiałem, że właśnie to jest jedyna sfera, w której wolno iść na kompromis. Gdyby ona wróciła, zgodziłbym się na wszystkie warunki. Żadnej zazdrości. Wiem,
Na pewno byłem zbyt pewny siebie, traktowałem ją jak swoją własność. Tak właśnie ją traktowałem. Ona to rozumiała i postanowiłam ją ukarać. Miała rację. Ale ja wiem, że to wszystko, co jest ciągle między Ewą a mną, to jest ważniejsze niż wszystkie ambicje, ambicyjki. Jestem przekonany, że ona jest bardzo podobnie myśli. To znaczy, że nie chcesz się zgodzić na rozwód? A nie, to nie. No, ale Nie, to jest w ogóle wykluczone, rozumiesz? to jest bardzo głupia taktyka. To nie jest żadna taktyka, to jest moje życie. Mógłbyś mieć większe poczucie własnej godności. W dupie godności. Błagam cię, Wanda. Weź to zanieś to i... Proszę cię. Wandzia, błagam cię, weź to i zanieś. No dobrze, postaram się jutro zobaczyć. Nie, ale nie jutro, dzisiaj, teraz. Błagam cię, Wanda. Błagam cię, weź to i idź do niej teraz, zaraz. Dobrze, ja ci zaraz przyniosę płaszcz. Zwariowałeś, no. Wkładaj. Ale włóż, proszę cię. No dejże tę rękę. No dobrze, nie wiem, Idź. Błagam cię. no ale torebkę, no To gdzie masz torebkę? kochanie. Gdzie masz to? O, jest. Bierz torby. Błagam cię. Weź taksówkę. Zwariowałeś. Cóż, powiedzmy sobie szczerze, pytanie jest ogólne i trudne. Ja może Zrób głośniej. zacznijmy od tego, że świat oczekuje od nas konkretnego wyboru. Opowiedzenia się po sobie. Oj, no widzisz, jesteś... Wybierając postawę zaangażowaną. Zupełnie bez sensu. Czynimy Ucięli to wszystko. logicznie. No zobacz, to straciło swój naturalny kontekst. Ewa, Które myślą Ta panienka jest trochę drętwa. wybór Ale ty jesteś najlepszej i nie jedynej musisz mi na siłę prawić komplementów. alternatywy. A wiem, że to jest niedobre. Oczywiście, co tu dużo kryć. Dobrze wiem, że to nie To dotyczy. właśnie, powiedział kolega. Ja tu świetna. Pierwszy raz było Podstawą wspaniale. naszej decyzji o przyznaniu nagrody Nie musisz się tak przejmować. książce Jana Koleby pod tytułem Naprawdę u nas. Chociaż oczywiście kręgi kawiarniane nie lubią takiej prawdy. Może być też odwrotnie. Ale to jest to lepszy. Ja ty tam widzisz, ale... Coś ty zrobił? Przecież wiem, że nie chcesz oglądać. Nie musisz się męczyć. Możesz sobie obejrzeć film. Jacku, ja nie chcę oglądać żadnego filmu. Ja rozumiem, że ty jesteś zdenerwowany. Ale po co się tak zachowywać? Mówisz o tremie, o denerwowaniu się. Z tobą nie można być szczerym. No to rozumiem. Jesteś przyzwyczajona do szczerości. Jacusiu, co ty wygadujesz? Za twój sukces? Przecież wiesz, że nie piję. Wypadłem jak idiota. On mówi o wiele lepiej. Osobowość telewizyjna. A jak tobie to się podoba. Ten tani ekshibicjonizm. To lekceważenie ludzi. A jednocześnie granie pod publiczkę. Tu rzucę aluzyjką, tu wbijesz chwileczkę komuś. Patrzcie, jaki jestem inteligentny, patrzcie, jaki jestem szczery. A tu podliżę się komu trzeba. No tak, to oni umieją. Bardzo dobrze umieją. Zaśmierdły towar. Opakowany w lśniący celofanik. O kim ty mówisz? Dobrze wiesz, o kim mówię. Ale ja nie pobierałem lekcji elokwencji. Ja nie uczyłem się w najlepszych szkołach stolicy. Ja nie szlifowałem języka kłamstwa w kawiarniach i w salonach. Ale wuju,
Ja się temu nie sprzedam. Jacusiu, ja wiem. Skompromitowałem się i oni to wykorzystają. Oni tylko czekają na moje potknięcie. Jacy oni? Jacek, przecież tego nikt nie oglądał. Jak to nikt? Ci, co nie trzeba, na pewno oglądali. I tak jesteś najlepszy. Naprawdę wierzysz w to? Tak, bo jesteś szczery. Bo masz zawsze rację. Bo zawsze trafiasz w sedno. I myślisz, że to ludzie rozumieją? Na pewno. Ewa, on nigdy nie ogląda siebie, jak występuje w telewizji, co? No, różnie. No tak. Jemu nie zależy. Jest pewny swego, wierzy w swój wdzięk, nazwisko. Ale się przeliczy. Wanda, Można? proszę wchodź. Po co tak kwiaty? I chyba? Tak jest. O, Wanda! Chciałam z tobą porozmawiać. Mam wyjść? Tak, zrób nam może herbaty, dobrze? No, mogłabyś chociaż przeczytać. A po co? To tchórzostwo. Wszystko jedno. To co mam mu powiedzieć? Nie wiem. No przecież muszę mu coś powiedzieć. Powiedz mu, co chcesz. Że mi było z nim za dobrze, albo że mi z nim było źle, albo że jest zbyt interesujący, albo za nudny. No, powiedz mu, co ci się podoba. Ale słuchaj, czy ten Jacek może być dla ciebie jakimś oparciem? To zupełnie odwrotny układ. Kochasz go? Tak. Wyjdziesz za niego? Nie wiem. To co? Wiesz, on jest zupełnie inny niż ty myślisz. On jest bezradny. Panicznie się boi tego, że mi się nic w życiu nie uda. Gdyby co? Widzisz, gdybym odeszła, to on chyba by się zapił. Na pewno nie. A skąd ty to możesz wiedzieć? No przecież to w ogóle nie o to chodzi. A o co? Do widzenia, Jacku. On pisze do ciebie? Tak, Co? no to nieważne. Mam chyba prawo wiedzieć. Jacku, nie masz żadnego prawa. Jacuś, ale poczekaj, ja w ogóle nie czytałam tych listów. No popatrz, w ogóle są nieotwierane. Mogę je teraz podrzeć, proszę. Też pewnie od niego.
Pani Katarzyno, co się stało? Dlaczego nie ma moich studentów? Może pani łaskawie zerknie w plan, bo mnie nikt o niczym nie zawiadamiał. Co się dzieje? Pana zajęcie nie ma w siatce na ten semestr. Sam pan kazał odwołać ze względu na wyjazd. Ja niczego nie odwoływałem. Po prostu w tym tygodniu się miałeś zacząć i przekazałem to pani pani Kruszewskiej. To może pani Kruszewska wie, ja tylko układam plan i miałam pana zajęcie odwołać. A z czyjego polecenia? Dostałam plan od pani Kruszewskiej. Musiałby to pan z nią ustalić. Aha, tak. Ja już wiem, o co to chodzi, oczywiście, tak. No i ja sobie to już omówię z dziekanem. Do widzenia. Przepraszam, panie redaktorze. Dzień dobry, panie profesorze. Dzień dobry, panie profesorze. Widzę, że silna grupa w komplecie. O co chodzi? No mówcie śmiało. No Piotrek właściwie. Piotrek! Ja właściwie się zabrać. Dzień dobry, panie profesorze. Dzień dobry. Nie mogliśmy pana zawiadomić telefonicznie, ale chodzi o pańskie seminarium. Dla nas to bardzo ważna sprawa. Zaraz, ale zdaje się, że was zawiadomiono. Właśnie o to chodzi, że nas zawiadomiono. Słyszeliśmy, że pana zmuszono do rezygnacji. Nic mi o tym nie wiadomo. No właśnie, tak to się wszystko sprawnie załatwia. Zabrali nam najlepsze seminarium. Petycję chcemy to z panem uzgodnić. No Takie podanie. Chwileczkę. Czy ja mogę państwu coś wyjaśnić? Przede wszystkim nikt mnie nie zmuszał do żadnej rezygnacji. Po prostu zaistniał taki nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Ja miałem wyjechać na dłużej z kraju i dziekanat zawiesił nasze seminarium. Ponieważ, chwileczkę, ponieważ ten termin mojego wyjazdu uległ zmianie, na to miejsce wstawiono inne zajęcia, to się już teraz nie da odkręcić i musimy poczekać do przyszłego roku. No i to, Ale pytaliśmy o to w dziekanacie i ta sprawa dziwnie wygląda. Zapewniam was, że to jest przypadek. Przypadek. Jaki przypadek to może być? A jeżeli chodzi o takiego człowieka jak pan, to raczej trudno mówić o przypadku. Wie pan co? Jak byłem w pańskim wieku, to też mi się zawsze zdawało, że wszystko jest skutkiem wielkiej polityki. A najczęściej to tego typu zdarzenia są po prostu skutkiem zwykłego bałaganu. Mogę to zobaczyć na chwilę? No to już wyszło. Ja nic nie wiedziałem, w ogóle mi nie przysłali egzemplarza. Mógłby napisać tę dedykację? Ale nie mam czym pisać. Słuchajcie, jeżeli mogę wam coś poradzić, to w sprawach wszelkiego rodzaju petycji w ogóle powinniście być ostrożniejsi. To znaczy, ja was nie namawiam do asekuranstwa, broń Boże, ani do tego, żebyście mieli nie występować w tych sprawach, które was autentycznie obchodzą. Proszę was. Natomiast petycja jest zawsze działaniem zbiorowym. Dlatego powinna być podejmowana w sposób odpowiedzialny, to znaczy trzeba mieć pewność, że to działanie doprowadzi do określonego celu, że będzie skuteczne. Znaczy się kicha z wodą. Wiecie co? Chodźcie do mnie na górę. Pogadamy sobie tam, no naprawdę. Jest chłop. Ja mam coś tam, troszkę alkoholu. Chodźcie. No śmiało, dziękuję. Już, chodź. No, ale nie ma sprawy, już, właśnie, już. A pan? Nie, ja dziękuję, panie profesorze. Chodź, Agata, idziemy. A co ci jest? Wiesz, ja cię w ogóle nie rozumiem. Dlaczego nie chcesz mnie posłuchać? Proszę cię. No spójrz na mnie. Agata. No i bardzo. Załóżmy, że opuściła kogoś żona. Czy coś się stało? Nie ma nic. Prawo mówi tak. Czy pani się zastanowiła, po co w ogóle ludzie się żenią? Ja zawsze sobie wyobrażałem, że istnieje coś takiego jak metafizyka małżeństwa. To
Znaczy, no, intymne obcowanie ze sobą, wspólne zdobywanie wspólnych przedmiotów, wspólne kompromisy, pozbywanie się wstydu wobec siebie, no po prostu. Czy to, że razem zdążamy do śmierci, że się razem starzejemy. Niech mi pani powie, czego się trzymać, jeżeli nie ma żadnej pewności, no bo co jest wartością w takim razie? Jak można tak nagle powiedzieć, nie chcę już być z tobą, odchodzę, znaczy, że nieważne było to wszystko, co było przedtem. Życie może się tak zdarzyć, że najbliższy człowiek nagle się stanie wrogi, obcy i że ja się mam zachować kulturalnie, uświadomić sobie. Mi się zdaje, że człowiek powinien walczyć o pewne wartości, które uważa za ważne, o miłość. Co? Że nie można nikogo siłą zmusić do miłości? Pan mówił o małżeństwie, o kimś, kogo żona rzuciła, że odkrył brak kryteriów i że nie chce się z tym pogodzić. To pan rozumie, ale sensu petycji to pan nie rozumiał. I że szef może pana odstawić, nawet nie na bocznicę, tylko skreślić w ogóle ołówkiem. Pan po prostu czeka, aż sprawiedliwości stanie się zadość i że spełnią się jakieś słuszne kryteria. To jest, proszę pana, niesłuszne i szkodliwe. Te dwie sprawy nie mają ze sobą nic wspólnego. Pan w ogóle nie zrozumiał, o co mi chodzi. Pan nawet nie podejrzewa, jak te sprawy łączą się ze sobą. Nie, dobrze. W porządku. Nie, to się może rzeczywiście i łączy. Idziemy. Chodź. Idźmy już. Dziękujemy, panie profesorze. Bądź go. No siadaj. Co ty przyniosłaś? Co to jest? Proszę pana, pani nie może się dowiedzieć, że ja tu do pana z Gabcią przyszłam. Gabci też zapowiedziałam. Proszę pana. Proszę pana, ja tam dłużej nie mogę być. Starsza pani mi mówiła, jak ja mam mówić na tym sądzie o rozwód. No nie, ja zapowiedziałam. Ja przeciwko panu naszemu złego słowa nie powiem. Dziecko widne cierpi. Pan mi nigdy złego słowa nie powiedział. A Ania się z tobą chwilę. No jak ja mam przeciwko panu świadczyć? No wie pan to, ja za panem to nie wiem. Skoniec trochę.
Jak ci nie szkoda? Ona zawsze pytała, a gdzie tatuś? A gdzie wyjechał? A kiedy się wróci? To ja jej dzisiaj powiedziałam. Pójdziemy do tatusia, ale nikomu ani słowa. Wie pan, oni mówią, że ja ją buntuję przeciwko panu Jackowi, a ja wiem, że dziecko samo czuje, że to złodziej. No już, niech te panie przesadza. Złodziej, proszę pana, przyszedł do obcego domu i wszystko zepsuł, udawaniec. A Gabcia wszystkiego się boi. Wie pan, tak się nauczyła, że jak usypia, to paluszki skubie. Opuszki. To ma całe poszarpane do krwi. Wszystko z nerw. Proszę pana, my sobie już pójdziemy. Dlaczego to nie? Tatusiu, czemu my już u nas nie mieszkamy? Co? Powiesz mamusi, że nie chcesz już widzieć się z wujkiem Jackiem, dobrze? I powiesz, żeby więcej nie przychodził. I powiesz, że chcesz być z tatusiem i z mamusią, dobrze? I to powiesz zaraz dzisiaj, dobra? No. Niech Józefa poczeka, jej coś kupię. Nie płacz, kochana, no nie płacz, no już. No nie płacz, co do pójść. No już idziemy. Nigdy nie możesz prostych rzeczy zrozumieć. 30 lat. Pani Zosiu! Tak, słucham. Poproszę panią na chwilę. Słucham. Gdzie są moje słiki? No, już pan nie dostaje. Według rozdzielnika. No co to znaczy nie dostaję? Że tu są w ogóle 2 biurka. Gdzie są stery? Jeżeli panu potrzebne, to może pan weźmie moje. Co pan tu właściwie robi? Jak to? Jeszcze pana nie poinformowano? No i co pani tak stoi?
Pani Zofio, Słucham, panie redaktorze. proszę dopilnować, żeby pan Jerzy otrzymywał wszystkie pisma. No tak, ale... Mówię chyba wyraźnie. Tak, rozumiem. Straszna bałaganiara. No co? W porządku. Tak, słuchaj. Może ja rzeczywiście w tej chwili nie jestem w najlepszej formie, wiesz. Pomyślałem sobie, no po prostu przyszedłem, żeby się właśnie naradzić, bo nie wiem, czy wiesz, że Ewa, no żebyśmy się rozeszli na razie. I ja dlatego wtedy nie wziąłem tego wyjazdu, wiesz, teraz znowu pomyślałem sobie, że gdybym wyjechał, no, mógłbym zyskać na czasie. To jest zresztą kwestia 2-3 tygodni. Po prostu dałbym jej czas na opamiętanie się, bo jak tu jestem, to czuję się tak bezradny. Boję się, żeby nie zrobić jakiegoś głupstwa. Tak. Nie no, to znaczy, żeby, wiesz, nie powstała jakaś sytuacja już nieodwracalna. Ja właśnie nie wiem, cholera, czy ja dobrze rozumuję, jak ty myślisz. Tak. Ja myślę, że rzeczywiście powinieneś wyjechać. Zaraz zadzwonię do stowarzyszenia, na pewno tam znajdzie się jakiś wolny pokój w Zakopanem. No wiesz, komu jak komu, ale tobie to na pewno dadzą. Ale o czym ty mówisz? Przecież ja nie mówię o odpoczynku. Właśnie odpoczywanie to jest najgorsza męka. Ja mówię o tym zaproszeniu NZ-owskim. Chcę się wreszcie zabrać do roboty. O to ci chodzi. Tak. No cóż, wydaje mi się, że sprawa jest już nieaktualna. Sam wtedy zrezygnowałeś. Przecież cały czas we mnie wmawiałeś, że mogę jechać tylko ja, że nawet mam czas na podjęcie decyzji. No widzisz? Znowu się denerwujesz. No więc tak. Zaszły pewne zmiany. Kto jedzie? Nikt od nas. Powiedz mi szczerze, ty dostałeś jakieś polecenie, żebym ja nie jechał? Kto ci to powiedział? I dlaczego powtarzasz takie głupie plotki? Wiesz dobrze, że nikt nie wydałby mi takiego polecenia. A nawet gdyby, to przecież ja pierwszy powiedziałbym ci o tym, nie? Przez tych dobrych parę lat mogłeś nabrać już do mnie zaufania. Co? O, przepraszam, że tak wchodzę, ale myślałam, że nikogo nie ma w domu. Pan mnie przysłała jeszcze po jakieś rzeczy. Szafa w holu. Która to może być szafa? O, to tam. Jakieś rzeczy gosposi i ubranka gabci. Czerwona spódniczka, sweter, tak niebieska. To ciekawe, jak wszyscy mężczyźni stereotypowo reagują, kiedy się zrani ich męska ambicje. Natychmiast znajdują sobie jakąś panienkę, żeby pokazać światu, że ich stać, że są pociągający. Kto to jest? Co robi?
nie wiem. Masz jakiś alkohol? Coś mam. Mówią, że dużo pijesz. Nawet ładniutka, ale... Że nie podoba ci się? Nie wiem, na co te dziewczyny liczą. A wiesz? Pokłóciła się z nim i pokłóciła się również z matką. To jest najlepszy moment, żebyś... Nie. Wiesz, ten czas, kiedy ja tam próbowałem walczyć, to już minął. Nawet nie wiesz, co się ze mną działo. To po prostu już minęło. No. W czasie tej rozprawy tak patrzyłem na nią, to nawet powiem ci, że nie czułem ani miłości, ani żalu. Tak pewnie musiało być. Jesteś pewien, że nie wmawiasz sobie tego? No, niestety chyba tak. Dlaczego niestety? Wiesz? Wiesz, że... Teraz ja strasznie tęsknię do Afryki, tam się śni ciągle. To jest taka niezdecydowana jakaś pogoda. Ja nie mogę żyć w takim niekonsekwentnym klimacie. Przepraszam. Wiesz, że Ewa mnie prosiła, żebym też zabrała psa. Polo, ty i tak nie masz czasu się nim zajmować. Chodź, Polo, chodź. Chodź, Polo, kocham. Gabcia tak go lubi. Trzymaj się. O, już idziemy do... O, już idziemy. Ewa, chciałem z tobą porozmawiać, chciałem ci wytłumaczyć. Właściwie chciałem cię przeprosić. Nie odkładaj słuchawki. A jak Gabcia się czuje? Ja się do niej stęskniłem, chciałbym wpaść, żeby się nią zobaczyć. Co pani tu robi? No mówię do pani. Niech się pani stąd wynosi. Niech się pani stąd wyprowadza. Ma się pani stąd wynosić. Czy pani rozumie? Ma się pani teraz wynosić. Nie chcę pani to widzieć. To mojego taty. Niech się pani stąd wynosi. To jest u mojego tatusia. Niech się pani stąd wynosi. Niech się wynosi. Niech się pani...
Ola! Coś ty tam powiedziała w szkole. Że jesteś chory. A jak się okaże, że jestem zdrowy? To nieważne. Nieważne. Mama do ciebie dzwoniła? Nie. To znaczy co, tak wzięłaś paszport, wzięłaś bilet i jesteś, tak? Jest. Szukasz czegoś? Co? Nie. Tato, powiedz, jak mam ci pomóc. Rozmawiałam z mamą. Jutro idziemy razem na spacer. Musisz z nią poważnie pogadać i wszystko wyjaśnić. To nie może tak być. Powiedz mi, jeżeli człowiek się nie umie skupić na jednej tylko rzeczy, to znaczy, że jest powierzchowny? Równie dobrze może znaczyć, że jest ciekawy wszystkiego. A ty? Co ja? Co, naprawdę ci tam tak smutno? Nie, to nie jest to. Tylko mam takie wrażenie, jakbym spała, a całe to ważne życie biegło gdzieś obok. Ale nauczyłam się być sama. To bardzo ważne, prawda? No bardzo, tylko ja nigdy się na to nie umiałem zdobyć. Powiedz, jak mam ci pomóc. Wiesz, jakby ci tam naprawdę było bardzo trudno, to zawsze możesz wrócić, to pamiętaj. Tylko, że myślę, że trochę cierpliwości by się przydało, nie? No pewnie. Trudno jest wracać. No pewnie. Człowiek myśli, że czas stoi w miejscu i czeka na niego, a jak wraca, to się nawet okazuje, że nie ma z kim porozmawiać. Kaśka na przykład. Właściwie nie możemy się przyjaźnić. Zawsze się śmiały, że jesteśmy takie gaduły nierozłączne. Do kogo mam wracać? No do nas, do mnie. Mieszka chciał, żebym mu kupiła dżinsy. No to ci dam bony, przecież mam trochę. Pomyśli sobie Bóg wie co. Odprowadził mnie na lotnisko. To wielkie poświęcenie z jego strony. Wiesz, Kaśka się truła w 7. klasie. Przecież nie z miłości. Jednak zabrałaś psa. Tak, przepraszam. Dzwoniła pani Litka. Wiesz, to ta nasza sąsiadka z dołu. Dała mi telefon mamy. No i powiedziała, że Polo całymi dniami wyje. Zresztą Gabcia także bardzo się za nim stęskniła i... Wyje? O mnie ci nic nie mówiła? Nie. Ewa, Ola! Oleńko! No strasznie, przecież to jest małe dziecko. Co ty zawiadomiłeś Olę? ja nie, skąd? A kto? Nie wiem. Myślałem, że to ty do niej napisałaś. No co, ty zwariowałeś? Jeszcze nie. Chciałam, żeby dowiedziała się po wszystkim. W jej wieku ma się szczególną wrażliwość na te sprawy. Ma szczególną skłonność do patetyzowania swoich przeżyć. Zresztą po tobie. A na szczęście jest rozsądna i samodzielna. Zresztą po tobie. A jak Gabcia to znosi? Co, Gabcia? Bardzo dobrze. A czemu pytasz? No, tak tylko. Widzisz przecież, że wygląda bardzo dobrze. Zmężniała, wyrosła. Porozmawiajmy. O czym? Przecież ty nie chcesz przyjąć żadnych moich propozycji. No tak. Co ty zmieniłaś pracę? Tak. Udało mi się dostać pracę w instytucie. Wiesz, że zawsze chciałam pracować naukowo. Spróbować przynajmniej. No to teraz trochę mi pomogli. Kto ci pomógł? Dziewczynki! Ola, wracamy! Nie, poczekaj chwilę, Ewa, przecież musimy porozmawiać. Już rozmawialiśmy. No proszę, mów.
No rozmawiajmy. Nie tak. A jak? Przecież chyba mam jakieś prawo. Powinniśmy sobie coś niecoś wyjaśnić. Nie masz żadnego prawa. Myślę, że jednak pewne prawo mam. Na szczęście nie muszę już wysłuchiwać twoich pouczeń o tym, co jest dobre, a co jest złe. Oczywiście, bo teraz masz dużo lepszego nauczyciela. Idiota. Czy ty myślisz, że jestem zazdrosny? Że... Jedzie sama! Pierwszy raz. Że jestem zazdrosny? Ja się po prostu brzydzę. Ja rozumiem, można się zakochać, można nawet oszaleć, ale nie, no, ale żeby z kimś takim... A ty co ty jesteś? Liberał. Kawiarniany opozycjonista. Kto? Dziecko, coś ty powiedziała? Biorę Olę na obiad do mamy. Prześpi się, a potem jutro pojedzie. Kupiłam jej bilet powrotny. Myślisz, że pojedzie? Oczywiście, że wyjedzie. Właśnie chciałam cię prosić, żebyś jej nie utrudniał. Ja mogę jej utrudniać, przecież to jest samodzielna dziewczyna. Tak, ale myślę, że będzie dla niej... Dobrze jest? Dobrze. Jedziesz z nami teraz do babci? Teraz nie mogę, wiesz, bo jestem umówiony. Ale powinienem. Jak nie mogę, to nie mogę, no to co mam zrobić? Będzie dobrze? Dobrze. Słowo. Słowo. Do widzenia, Gabciu. Dzień dobry, byłem umówiony W jakiej sprawie? w osobistej. Dzwonię do was od 2 tygodni, pani mnie na dziś wyznaczyła. Proszę usiądźcie. Jest tu do was redaktor Michałowski. Rozumiem. Dzień dobry, redaktorze. Miło mi pana poznać. Proszę wejdźcie. Przepraszam, myślałem, że... No co, macie jakieś problemy? Przepraszam, myślałem... Dawno już chciałem pana poznać. No, jaką macie sprawę? Ja byłem umówiony z Brońskim. Broński jest na urlopie zdrowotnym. Kiedy wróci? To trudno powiedzieć. Tak, trudno powiedzieć. Ale ja go zastępuję. No więc co, macie jakąś sprawę? Nie, dziękuję, to ja już później przyjdę. A jak tam Ola? W Moskwie? A. Dobrze się uczy, zadowolony jesteś? Strasznie ci jestem wdzięczny, że to załatwiłeś. Nie ma sprawy. Byłem niedawno u ciebie. No już chyba nie u mnie. A dlaczegoś mi nie dał znać? Nie, no, boksowałem. Rozumiem. Rozumiem. Mówiłem ci, że będziesz nieprzyjemnie zaskoczony. No, nie doceniłem cię.
Knockout? Nie. Na punkt. Nie jednogłośnie. 3-2. Zawsze jakaś satysfakcja. Pewnie. Co ja do ciebie w całkiem konkretnym interesie. Ty powinieneś mieć frak. Frak? No tak, frak. Mógłbyś mi pożyczyć na rok. Nie chcę, ja mówię na rok. Na pół roku. No wiesz, no, tak wszystko się szybko potoczyło, że nie zdążę sobie uszyć. Gdzieś mam, tylko dawno go nie nosiłem. Nie wiem, czy będzie dobry. Dobra ta placówka? Cholera, trzeba było w ogóle nie rozpakować. Masz? Tak. Placówka dobra. Wypoczynkowa. Dobra. Trochę przyciasny. Możesz poszerzyć. Daj. Już frak powinien być trochę przyciasny. Tam. To jest taki szyk eleganckiego świata. Jeżeli masz przyciasny frak, to znaczy, że już go zdążyłeś trochę ponosić. Że nie jesteś noworyszem. A powiedz mi, gdzie ta placówka? Co? Później. Przeczytasz w gazecie. Wiesz, na razie tam się trochę z nimi droczę, wiesz. A co mi innego zostało? No. Twoje zdrowie, ambasadorze. Zły jesteś na mnie? Nie, dlaczego? No, zaszkodziłem ci bądź co bądź, nie? To raczej ja tobie zaszkodziłem. Przecież musiał być jakiś pretekst, żeby mnie przesunąć. No. Cholera, co? Znaczy, to wszystko się tak stało bez mojej zasługi? No to często tak bywa. Przepraszam cię. Czego chcesz? A wiesz, jaka jest pierwsza zasada rotacji? Jak ktoś jest za dobry w tym, co robi, to trzeba przesunąć. A wiesz, jak ktoś jest wybitnym specjalistą w dziedzinie rolnictwa, to go się przesuwa do sportu, a jak ktoś jest, powiedzmy, od sportu dobry, to idzie do oświaty i tak dalej. A ty się już stałeś, za dobrym znawcą. Strasznie jesteś rozgoryczony. Ja? Jasno. Jestem rozluźniony. Dobrze w tym? Wiesz, trudno mi się pogodzić z brakiem jakiegoś sensu, konkretnego znaczenia tego wszystkiego. Trochę. Jest. Zadebowskie skrzywienie. Ja ci powiem. Zresztą powinieneś zacząć pisać kryminały, zbierać znaczki. Kup sejdacze, uprawiaj coś w ogródku, albo ucz się języka. A nie, ty umiesz. Słuchaj, dałbyś mi parę lekcji francuskiego. Wiesz, bo z angielskim to jeszcze jakoś tam sobie radzę, ten francuski. Voulez-vous coucher avec moi, mon général? Dobry mam akcent. Chciałem z tobą porozmawiać. Wiesz, to trochę trudne. Mama śpi, Gabcia też w
kuchni gosposia. Może jutro? Nie, teraz. Bardzo cię proszę. Masz coś ważnego? No sam widzisz. Jedźmy do nas. Znaczy do mnie. Dobrze. W ogóle nie ten klucz. Jadłaś kolację? Wiesz, ostatnio nie jadam kolacji. Ale wejdź do kuchni. No siadaj. Nie tutaj, tam. Bardzo ładnie to wszystko przygotowałeś. Czego szukasz? Zapałek, nie wiem gdzie są. One zawsze tu leżą. Nie zmieniłeś kuchenki? No. Nie, zapomniałem się. Ja też mówię, przepraszam cię. Ale przecież to w każdej chwili może wybuchnąć. Powinieneś się tym zająć. Tak, to w ogóle by trzeba zrobić remont, wiesz. Ja myślę, że to teraz się nie opłaca. Przecież i tak. No wszystko jest. Zrobiłem ci ze śliwkami, tak jak lubisz. Daj talerz. Czekaj się po śliwki. Duże kawałki. Smakuje ci? Pyszne. Wiesz, teraz prawie w ogóle nie jadamy. Ze względu na tę wątrobę mamy. W efekcie nie jemy niczego. Z sałaty może. Nie, na końcu. A dlaczego ty nic nie jesz? A no słusznie. Zapomniałem. Strasznie takie duże mi się pokroiły te... Cieszę się, że ci smakuje. Chcesz jeszcze? Tak, tylko śliwkę. O Jezu. O. Wina może. To jest taka zieleń. Ja nawet nie zdążyłam zauważyć, że już jest wiosna. A w ogóle jest zimno, marznę też. Klimat jest. Ty pamiętasz, jak ty wróciłeś z Etiopii? Taki przemarznięty. I wtedy powiedziałeś tak, że najgorsze jest zimno krajów ciepłych. No bo to jest prawda. Przepraszam. Ewa? Ewa, gdzie jesteś? Nie utrudniajmy sobie życia.
Czy się zwariowała? Stawiła się pobudka Ewa Michałowska, w jej imieniu adwokat Jerzy Porębowicz. Stawił się pozwany Jerzy Michałowski, w jego imieniu adwokat Joanna Cichoń. Panie mecenasie, słucham? Popieram powództwo. Słucham panią? Ja proszę o oddalenie powództwa. Co do dopuszczenia zeznań świadków? Proszę o dopuszczenie zeznań świadków wskazanych w pozwie. Słucham panią? Nie opanuję. Sąd postanowił dopuścić dowód zeznań świadków wskazanych w pozwie. Proszę wezwać pierwszego świadka. Świadka na salę. Proszę, proszę. Prędzej, bliżej. Tutaj do barierki, proszę. Co świadek wie o tej sprawie? Ja? No tak, pani. Kiedy w nocy nie mogłam spać, świeciło się w gabinecie i wtedy zobaczyłam ich, to znaczy moją panią doktor i pana redaktora w tym, no, w niedwuznacznej pozycji. Co świadek ma na myśli, mówiąc o niedwuznacznej pozycji? Więc pan redaktor siedział na fotelu, a pani doktor nad nim jakoś tak... Dłużej nie patrzyłam, bo się bałam, że mnie zobaczą. Panie mecenasie, słucham. Tak. Czy to, co pani widziała, świadczyło o zbliżeniu fizycznym pomiędzy pozwanym a panią doktor, tak? Co? Zbliżenie fizyczne. No, chyba... Świadek oświadcza na pytanie pełnomocnika powódki, że widział zbliżenie fizyczne pomiędzy pozwanym a panią doktor Jakowicz, Wanda. Wandą Jakowicz. Przepraszam, Wysoki Sądzie, ale świadek nie zeznał, że widział zbliżenie fizyczne pomiędzy pozwanym a panią doktor, a zeznał, że tak mu się zdawało. Bardzo proszę o dosłowne zapisywanie zeznań świadka. No więc jak? Widziała pani to zbliżenie fizyczne, czy nie? Tak. No i tak zostało zaprotokołowane. Czy pani mecenas ma jeszcze jakieś pytania? Nie, dziękuję, nie mam. Czy pan mecenas ma jeszcze jakieś pytania? Tak. Proszę. Czy powódka była zaprzyjaźniona z panią doktor Jakowicz? Tak, ciągle się... To znaczy, że pozwany zdradzał żonę z jej najlepszą przyjaciółką, tak? Dziękuję. Dziękuję, nie mam pytań. Pani mecenas, proszę. Kiedy miała miejsce opisana przez panią sytuacja? Bo ja wiem. Czy już po wyprowadzeniu się pani powódki od męża, czy przed? On mówił mi... Kto mówił? Dziękuję. Czy jest pani pewna, że to było po wyprowadzeniu się? Nie, chyba przed. Przed wyprowadzeniem się. No i z tego jasno wynika, że pozwany nadużywał zaufania żony, zdradzając ją z jej najlepszą przyjaciółką. Świadek jest wolny. Proszę poprosić następnego świadka. Proszę pani. Proszę Wysokiego Sądu. Proszę Wysokiego Sądu. To nieprawda, że pan był zły dla pani. Bardzo dobrze żyli. Ja nie wiem, ja byłam 15 lat u państwa i zawsze było dobrze. Starsza pani mi mówiła, żebym ja... Ale ja nie mogę. Pan Bóg by mnie skarał. Pani też była dobra, nie można powiedzieć, ale pan to już był taki człowiek ludzki. Lubił pożartować i prezenty przyłożyć. Przepraszam, i co, dużo świadek otrzymywał tych prezentów od pozwanego? Pani też nakupił zawsze i dzieciom. Proszę pana, ja nie wierzę, żeby ta druga pani była dla pana Jaka druga ważna. pani? Jaka druga pani? O jakiej pani świadek mówi? Kiedy świadek widziała jakąś panią i gdzie? Ja nie widziałam, ja tylko przeszła do łazienki. Ja nic Aha, nie kiedy wiem. pani widziała, że przeszła do łazienki? Kiedy to było? No, kiedy? No, kiedy? No, Boże, ja nic nie pamiętam. Ja byłam w obozie. Bili mnie po głowie, bili mnie po głowie. Moment, zaraz. Czy pani Michałowska była wtedy w domu? Pewnie, że nie. Nie była. A kto był w mieszkaniu? Jak przyszłam z Gabką, Tak. to była ta pani. I co, czy ta pani była naga? O Jezus, mam... To znaczy była naga, tak? Dobrze. Czy przychodziła pani z dzieckiem do pozwanego już po waszym wyprowadzeniu się z mieszkania? No, może to tak było. I co? Czy to było przed wyprowadzeniem się, czy po? No, tak, chyba przed. Przed.
Przed wyprowadzeniem. Dziękuję, wystarczy. Ale ja nie... Ale no może nam pomóc. Nie może. Dziękuję, nie mam pytań. Świadek jest wolny. Proszę wezwać następnego. Co świadek może powiedzieć o pożyciu stron? Redaktor Michałowski jest człowiekiem nieco gwałtownym, może trochę za mało... Zrównoważonym, tak? O tak. Dobrze. A czy pozwany nadużywa alkoholu? Można to nazwać nadużywaniem. I oczywiście nie powinien tracić panowania nad sobą, ale któż z nas, prawda? A tak. A co świadek miał na myśli, mówiąc o gwałtowności? No trzeba się liczyć z ludźmi, którzy mogą mieć odmienną opinię, prawda? Tak. Pan Jerzy niedawno, i to mnie dosyć zbulwersowało, pobił kolegę, który był odmiennego niż on zdania w sprawie książki, którą należało nagrodzić. Obydwaj byli w jury. A i to była przyczyna pobicia, tak? Tak. Dziękuję bardzo. Nie mam pytań. Czy był pan wtedy obecny, gdy pozwany uderzył kolegę? Nie byłem, ale A czy pan wie, co było przyczyną konfliktu? tamten kolega pokazywał wszystkie ślady pobicia i mówił, o co chodzi. No być może pan Jerzy nie był wtedy, prawda, zbyt przytomny. Prawda? Rozumiem. A czy wie pan przynajmniej, o kogo chodziło? Uchylam pytanie jako nie mające związku ze sprawą. Ja nie zostałem upoważniony, prawda? Czy są jeszcze jakieś pytania do świadka? Nie ma, dziękuję. Proszę poprosić następnego świadka. Świadek Anna Łukasik, matka powódki. Co świadkowi wiadomo o pożyciu stron? Przede wszystkim pozwany od początku nie szanował pracy mojej córki. No ale wtedy jeszcze nie znałam go. Dopiero kiedy się dowiedziałam, że chciał zgwałcić moją młodszą córkę. Kiedy to było i co świadek o tym wie? No to już córka mogłaby o tym powiedzieć. Matce nie opowiada się takich szczegółów. Dobrze. Dlaczego córka wyprowadziła się od męża? Ja byłam wtedy chora. Tak. No i córka przeprowadziła się do mnie, żeby się mną opiekować. Zresztą nigdy nie odeszłaby od męża. No ale potem, kiedy się dowiedziała, że w czasie jej nieobecności zięć przyjmował w domu inne kobiety, postanowiła więcej nie wrócić. To znaczy wykorzystał, tak, jej nieobecność i żył z innymi kobietami, kiedy opiekowała się chorą matką. Tak. Tak. Czy pozwany miał zwyczaj kupowania gosposi prezentów? Oczywiście przekupywał ją, żeby mu donosiła. Zresztą przekupywał także dzieci. Ale mimo to nie chciały się z nim widzieć. Po nim spodziewać. Dobrze. Czy uważa pani, że sytuacja pogorszy się, czy polepszy w razie orzeczenia rozwodu? Sytuacja dzieci. Na pewno się polepszy. Polepszy się. No co, były jeszcze jakieś inne powody do kłótni między zięciem a córką? O, oczywiście, jeszcze ile. No. Jakieś różnice poglądów. A, no tak, oczywiście, byłabym zupełnie zapomniała. Oczywiście istniały między nimi zasadnicze różnice poglądów politycznych. Mój zięć był dwulicowy, co innego pisał, a co innego mówił w domu, co oczywiście miało bardzo zły wpływ na dzieci. I moja córka kilkakrotnie zwracała mu na to uwagę. Poza tym mój zięć wszędzie i zawsze węszył sensacje. Czyli, że pozwany kwestionował oficjalne stwierdzenia faktów, tak? Tak. A kiedy dowiedziała się pani, że zięć usiłował zgwałcić pani młodszą córkę? Niedawno. Czy po odejściu córki od męża? Tego nie pamiętam. Wobec tego w jakich okolicznościach? No po prostu córka mi powiedziała. Tak, ale która córka? Obie córki mi powiedziały. Obie. Z pani zeznań wynika, że pani ma bardzo negatywny stosunek do pozwanego. Wręcz przeciwnie. Bardzo go lubiłam. A ja dziękuję. Więcej pytań nie ma? Świadek jest wolny. Czy są jakieś wnioski? Dziękuję, nie mam żadnych wniosków. Wysoki sądzie, proszę o odroczenie rozprawy i wezwanie w charakterze świadka siostry pani powódki. Do samego wniosku, dobrze, chwileczkę. Ale nie ma powodu, moment. Nie ma powodu do odraczania rozprawy, ponieważ świadek znajduje się w sądzie. Proszę wezwać tego świadka. Pani imię, nazwisko? Halina Łukasik. Zawód? Studentka. Wiek? 22 lat. W stosunku do powódki? Siostra powódki. Uprzedzam panią o prawie odmowy składania zeznań. Czy chce pani zeznawać? Tak, chcę. Uprzedzam świadka o obowiązku mówienia prawdy. Za fałszywe zeznanie grozi odpowiedzialność karna. U Ewy nie było wtedy w Warszawie, a gosposia miała wolny.
pozwany zadzwonił do mnie, że przyjechali do niego zagraniczni dziennikarze i musi ich zaprosić na drinka. Przyszłam więc i zrobiłam kanapki, po czym jak goście wyszli, udałam się do kuchni, Panie mecenasie, proszę uspokoić żeby Wielkę. pozmywać. Proszę mówić Nagle dalej. poczułam na sobie wzrok pozwanego, odwróciłam się. Okazało się, że w drzwiach stoi pozwany i jakoś tak dziwnie mi się przygląda. Potem podszedł, wyjął mi talerz z ręki i zaczął mnie całować. Byłam zaskoczona i oszołomiona, chciałam się wyrwać. Chwycił mnie wtedy mocniej za ręce, zaprowadził do pokoju i rzucił na tapczan. Przestań mówić! Proszę panią. Proszę składać dalej zeznania. I tylko dlatego, że jestem dość sprawna. To wszystko jest. Pani mecenas? Ja dziękuję, ja nie mam pytań. Pani mecenas? A ja mam pytanie. Słucham? Kiedy powiedziała pani siostrze o rzekomym gwałcie? Dopiero po wyprowadzeniu się siostry od pozwanego. A dlaczego dopiero wtedy? Nie chciałam jej martwić. A czy matka była o tym kiedykolwiek poinformowana przez panią? Nie, matka nic nie wie o tym. Panie mecenasie? Dziękuję. Ja dziękuję, nie mam pytań. Pani mecenas? Dziękuję, nie mam pytań. Dziękuję pani, jest pani wolna. Sąd postanowił dopuścić dowód z przesłuchania stron. Słucham, proszę. Podtrzymuję pozew. Proszę mówić głośniej i szybciej. Chciałam powiedzieć, że muszę otrzymać rozwód. Powódka podtrzymuje zarzuty zawarte w pozwie jako odpowiadające prawdzie. Proszę, pan będzie łaskaw. No proszę, słucham pana. Co pan ma do powiedzenia? Jerzy. Ależ proszę pana. Jurek! Przepraszam, Wysoki Sądzie, za zachowanie mojej klientki, ale Wysoki Sąd sam widzi, do jakiego stanu została doprowadzona ta kobieta. To był wypadek. To był na pewno wypadek. On ostatnio nie wychodził z domu i ciągle coś pisał. Ja ruszam tylko na moment. Ja od początku mówiłam, że ten piesek w łazience jest niebezpieczny. Ruszam tylko na chwilę.